Уе хорз нӕ зынаргъ телекӕстӕ эфиры алӕвӕрд фӕсӕхсӕвӕр Мамиты Гримӕ уымо мемӕ. Абон нӕм ис уазӕг, кӕцы ӕзтӕм гӕсгӕ бирӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ аивады хъуыддӕгтӕм ын куы ркӕсӕм, уӕд 30 азы ис аивады. Чысылӕй фӕстӕмӕ уый дӕр ма зӕгъдзынӕн ӕмӕ тыххӕй ӕрбакодтам, уымӕн ма йӕ куыд зонут, афтӕмӕй нӕ телекӕстӕ нӕ йын интервьютӕ телеуынады никуы алӕвӕрдта, фӕлӕ мах тыххӕй сразы ис, уымӕн ма йӕм афтӕ фӕкастимӕ, налӕвӕрд у тынг цымыдисон. Джиоты Суслан, музыкант, Залина ӕмдзӕгъд кӕн, кӕд дӕ тынг фӕндуӕд, тынг хорз. Джиоты Сослан, кӕцы аранжировкӕтӕ аразы музыкӕйӕн, йӕхӕдӕг у музыкант, фӕндырыл цӕгъды, гуымсӕгыл цӕгъды ӕмӕ у цымыдисон адӕймаг. Студийы дӕр нӕм читӕ сты, уыдон дӕр къаддӕр не сты. Ӕмӕ куыд ныхас кӕнӕм, афтӕ семӕ зонгӕ кӕндзыстӕм. Зонгӕ сӕ кӕнут, уымӕн мӕ зындгонд адӕм сты алыхуызонӕй дӕр. Джиоты Сослан, де зӕр хорз. Дӕ бон хорз, дӕ бон хорз. Фыццаг фарс дӕумӕ нӕу, фыццаг фарст у Алзирамӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Алзира ды цӕмӕй дӕ зарджытӕ саразай. Уым лыстӕггай архайыс, дӕ зарӕг уыныс алы мырмӕ дӕр лыстӕггай, уымӕ тынг ӕнувыд дӕ уыцы хъуыддагыл. Да, трепетно отношение. Ӕмӕ Сосланимӕ та бирӕ бакуыстай, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр бакусдзынӕн. Искуы афтӕ уыдис ӕмӕ йемӕ афтӕ зӕгъӕм рахъӕлӕба дӕ. Уымӕн ма уымӕн уыдис ӕндӕр хъуыды, дӕуӕн та уыдис ӕндӕр хъуыды. Алыхатт дӕр, алыхатт дӕр вӕййы хабар, алыхатт дӕр вӕййы момент, потому что творческий процесс афтӕ у. Я так думаю, он как более профессионал мне предлагает так, я вижу по-другому. Фӕлӕ вӕййы творческий хъӕлӕба тынг сидӕр. Сказать иронау творческий хъӕлӕба. Аивадон хъӕлӕба. Суслонмӕ-иу цӕмӕ бахатыдтӕ, цӕмӕй дын уый сараза? Иннӕтӕм дӕр цӕуыс, фӕлӕ Суслонмӕ та цӕмӕн? Ну, иннӕтӕм я до сих пор куыстон ӕрмӕстдӕр Бетховенимӕ, Алборов Воваимӕ и вот Джиоты Сосланимӕ. Это тот человек, вот рядом сидит Сослан Хасиев, первая аранжировка песни «Как танцует осетинка Хонга», это как раз Джиоты Сослан. Вот. Ӕппӕты фыццаг Ӕппӕты фыццаг. Мне мӕнӕн загътой, есть там такой молодой, очень талантливый. Чермены шидар мероприятие дис, как раз айфеттун, и я так бозонгӕ так налегке. И зӕгъӕн, мӕ зӕрдӕ аразыс аранжировку, там там ой, у меня к тебе просьба. И вот так вот на Тандем райдыдта. Райдыдта наше сотрудничество. И он на сегодняшний день мой самый лучший друг и мой родной человек. Алзири ахӕм ныхӕстӕ мӕнӕ нӕй. Куыд фӕзӕгъынц, Суслан, ис... Мой ангел-хранитель творчества моего. Не было бы его, многое бы абсолютно, очень много бы не прозвучало на самом деле. И очень серьезных вещей, и лирических, и, в общем, творчества на самом деле. Фӕцыдӕр райхъуысдзӕнис Суслан цы музыка сарӕзта, уымӕ аранжировкӕ, уый ам азардзысты, уый фӕцыдӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ Суслан ис националон инструменттӕ, ис аранжировкӕ, кӕцы компьютерӕй хъуамӕ саразай, афтӕ куы зӕгъӕм, искусственный звуктӕ сты, афтӕ сӕ схонӕм. Мӕ дӕуӕн уӕддӕр куыд фӕндырыл райдыдтай цӕгъдын, националон инструменттыл, афтӕ дын кӕцы ӕввахсдӕр уыцы музыкатӕй, уыцы арӕзтӕй? Ома сӕгӕ арӕзт или компьютерный арӕзт? Ну, зоныс, куыд вообще нӕуи мах куыд сахуыр стӕм изначально мӕнӕ Алзира куыд загъта, раздӕр кӕм уыдис тоже компьютертӕ, уыди мӕнӕ синтезатор кӕм уыди, Игорь. Уыди диссаг. Ну, называлось так в железе, да? И сидишь, ввахсдӕр у. Ну, сӕмӕй райдау лӕг уый ввахсдӕр у. Стӕй рӕстӕг сӕмӕ чигӕн компьютермӕ дӕр ахызтыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр уый цъус ӕндӕр цыдӕр у, ну, барысӕй. Ерын фӕндырыл вживую куыд асӕгъда, компьютер он не передаст никак, он барысӕй. Дӕр ӕрдыгӕй ныффыстай, хотя ум дӕр и точно ахӕм звуктӕ, вот такой вариант. Цӕмӕ дӕ сфӕнди, цӕмӕй музыкант суай? Хабар. Вообще мидӕг уыди зоныс. Ме фсымӕр ссыди аккордеонмӕ. Ирбег йӕ ном хуынди, рухсагӕд. Мӕ как всегда шалдӕр раз фӕссыди мӕ стин лохты аккордеон, ма очередной раз мӕ мады хутӕм бадыстӕм ызгыцыл, ма аккордеон, мӕ мӕ интерес касти аккордеон, аккордеон. Ма мын ӕй куы райсиккой, бакодтой аккордеон сыдӕр китар, уӕд ма ме фсымӕр дӕр рохст, уый дӕр джосохто, ма йӕ сыдӕр офта, ну, фӕссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мама мчыган одун дӕр кӕсынч мӕ модитӕмӕ отшахсты туда музыкальныймӕ. Кстати, мӕнӕ хамуди телевидение валия. Ну, хафта. Ну, мӕ мад, мӕ мад алчидӕр, мӕ мад сӕрӕн бон бирӕт. Мастӕй куы ахуыр кӕнат, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдта ӕви куыд уыди? Ну, зоныс, куыд чи фӕнды дӕр музыкӕ нӕ заниматься кодта Залина. Куы райдай музыкӕ заниматься кӕнын, ӕддӕ ахуыр кӕнын нӕ фӕнды. Это у всех музыкантов так, алкӕмӕн дӕр. Ум сольфеджио это вообще ужас. Ну, хаудӕттӕ нюанстӕ уыди момент имӕ нал фӕндыди. Стӕй рӕстӕг дӕр, дӕрсы дӕр уыди ам Руслан. Вообще хӕццӕ рӕстӕг уыд мӕ. Кӕм рӕстӕг нӕ уыд, кӕм мӕ фӕндгӕ нал кодта, фӕлӕ опять-таки ж мӕ мад. Мӕ мад. Хъӕуы, нӕ? Хъӕуы. Къумӕ, о. Ну, гыццыл ивджӕйттӕ дӕр уыди, хус дӕр куыддӕр, фӕлӕ ну, ёлкӕмӕ дӕр. Искуы дын дӕ мад афтӕ загъта? Ӕз куы нӕ уыдаин, ӕд дӕуӕй ницы рацыдаид, зӕгъӕм, ахӕм. Ссаргӕ сӕрӕнбонты дӕр мын ӕй никуы загъта. Никӕд. Оши моментыл моем здӕм ныхос бофтоджан. Гыццыл аюмӕ схъомыл стӕм. Джиоты Руслан, Есмӕр, Ембол. Чумозан, окъозам шидар куыддӕр венги ӕддӕр сывӕллон. Уӕд-иу мод дыууӕ согъот шолымӕ дӕ шолымӕ дӕ куыст бокӕной дӕ репетицио дӕ аккордеонӕй фарой возбой воз кӕной, уӕд ма йын ныттӕмӕ рохизыны борны. Обой тоттема фӕндыди, кӕй нӕ фӕнды сывӕллоны окхозынмӕ дӕ. Ссойтту фӕлӕ мын Лейноимӕ росӕрдта хӕзорысой. Хессӕфто бурдыгимӕ дам лӕппуйы ныууӕзмӕ дам. Хорз бахӕстӕны хасы цахӕм уыдис уӕнджытӕ ӕвзонгдӕрӕй, чысылӕй. Сослан ел бирӕ ӕфсымӕртӕ можно жюре, но фӕлӕ уыди офта гыццылӕй куы хъуыдыстам, ӕд къоз уынгмӕ-иу, пынӕ къоздыстам. Уынги-иу мӕнӕ хистӕр одӕмӕ исчи офта куы загъта, Сослан чумо, уӕд-иу ӕй фӕсӕйлыгъдимӕ, ӕмӕ фӕсте хъӕр кодтой, нымуадзӕн нӕ базыдтай, шы дын чумо кӕнис базӕн, кӕд ӕффӕлисыс. Офта сывӕллонӕй нӕ зивӕг, тӕжурыздын, тундӕр зивӕг нӕ зыдтон мӕн офта. Фӕлӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕй хурдзохты, ӕдзойнсмӕ аккордеонӕн куы рхастой, уӕд-иу ӕй хъӕбысы сӕвӕрдта. Маджы фху фӕстийӕ нӕ зынди. Мӕ худӕг дӕр кости зӕгъын. Хомӕсӕг, ок фӕндыр сӕгъдӕг росӕвджи зӕгъын. Дӕхи стыл дӕр уымӕ фӕстийӕ зынгӕ кӕсмӕ. Худгӕ дӕр момент бакодтон. Рмаста зин ауыдтан уым сыхы лӕппутӕ уыдон остакка чи иуджы мӕнӕ суслон десмар иумӕ хъомыл кодтам видео ансамбль солистола фолья иуылдӕр Мӕнӕ иуылдӕр аивадон ныххӕцыдысты мӕ. Джиоты Руслан у Сосланӕн йе мбал, чысылӕй фӕстӕмӕ имӕ схъомыл сты иу сыхы ӕфсымӕр. Ӕз дӕр кӕддӕртимӕ мӕн дӕр семӕ уагътой, мӕнӕн дӕр ме мбал у. Ӕз кӕстӕр уыдтӕн, уыдон зӕрӕдтӕ уыдысты, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ сӕ Руслан зоны, цахӕм уыдис. Сослан Фӕндыримӕ ху фӕндыры фӕстӕ дыууӕ сыгъоды иу бакуыста, стӕй иу рахызтис. Ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын дӕу йӕ аивады аивадон хъуыдытӕ йын кӕй ис, уый истыхуызон бӕрӕг кодта чысылӕй сывӕллонӕй. Ахӕм цыдӕр дын уыди, ӕцӕгӕн йӕхимидӕг талант куыддӕр ма шы фӕнды фӕндагыл куы слӕудоид мӕнмӕ гӕсгӕ уый куыд фӕнды охырыл куы ныххӕсдоид уӕддӕр жачкен хорз охыр ошдоид охам эдам способность алырдӕм дӕр фӕлӕ не аду йӕхӕдӕг хорз осто йӕ ӕфсымӕры фӕндыр рхостуй фолия уый чах хъуыды кӕн уӕд иу тӕсозел шыдоид иуӕндӕс максимум Мӕн ядер хостуй мӕн ждау гдзохту мӕ постонно я мод Вали, но жоран еттар нӕлгоймаг уыйас внимание уый та кусынырдӕм, уый бакусы сараз, фӕлӕ йын мӕнӕ сдӕриддӕр остӕккӕ йын сдӕриддӕр ӕнтыстытӕ имӕ сдӕриддӕр уыдон иуылдӕр йӕ моды фӕрсы. Ды бацыдтӕ училищемӕ. Уымӕ дис ахуыргӕнӕг чи? Иу рӕстӕджы мын рибалка уыди, Людмила. Уый дӕр рухсагӕд тынг хорз адӕймаг. Стӕй рохыстӕн Тина Джандеровна, стӕй та мын уыди. Нацаров зорджан саюдар ма сеннадар нама уш охурганджита уиндаршидар. Уыдоны хуызӕн йе Ула Журджистан. Ой. Ма аудун, ауду фарш. Ауду фарш. Фыццаг дӕ мызд кӕм райстай? Куыд музыкант афтӕ? Ай, дӕ хӕзор лӕуи уыди эдыкыстон хореографический школамӕ. Уӕззау рӕстӕг уыди, уӕззау рӕстӕг уыди. Иу 96 год, 95 год ам кӕмдӕр хореографический школамӕ буд Мельс Мухтары фыртмӕ. Ам куыстам. Ӕз, Гарри Гамлет, Къуылыхты Таймураз, Мельс Мухтаровичы лӕппу йӕхӕдӕг Константин. Ӕмӕ фыццаг райстон уым мызд. Мӕ никуы ферох кӕнджа, мызд куы истон, мӕнӕ къухкъумар фыссыс дӕр, нӕ зоныс, уыди 700 рублей. Ну, мӕн охам, нӕ хъуыды. Ма Мельсмӕ, Розмӕ бод охам. Я настроенный постоянно ивгӕ кодта, фӕлӕ уыцы момент чигӕ специально сбадти мӕнӕ чиныг кӕм къумар фыссай дӕ къухмӕ, Мухтарович бады. Махӕн мӕ къух фыссын, мӕ мӕ кӕсым. Мыздисы. Сосо, мыздисы. Офтӕдӕг. Мӕ мыз кӕсы зӕгъыс, шин кодтам. Фыццаг мӕ никуы ферох кӕнджа, ӕмӕ ди фыццаг мӕ мызд. Час райстон нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ. Нӕ студийы ис Икъаты Мадина, кӕцы йӕхӕдӕг у зарӕггӕнӕг, ноджыдӕр ма йӕ сӕйраг куыстӕй уӕлдай. Ӕмӕ Джуд Сусоимӕ, Сусланимӕ дӕр бакуыстат иумӕ зарджытыл, дӕ зарджытыл, нӕ? Ӕмӕ дӕу дӕр Алзирайы куыд бафарстон, ахӕм фарстӕм радтон. Афтӕ зӕгъӕм, Джуд Сусланы цӕмӕ равзӕрстай, цӕмӕй дын дӕ зарджытӕ кӕдон сты? Зарджытӕ дӕр куыд мӕнӕ дӕ дӕ удӕй рацыдысты, нӕ уыцы зарджытӕ ӕмӕ сӕ райстай ӕмӕ сӕ Сусланыл баууӕндыдтӕ, цӕмӕй дын сӕ уый сараза. Ӕмӕ цӕмӕн дӕ бахъуыди Суслан? Фыццагӕй дӕр фӕнды мӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Абон мӕнӕ кӕй ӕрбамбырд стӕм музыканттӕ, музыкӕ чи фыссы, курдиатджын музыканттӕ иуылдӕр. Мӕ алкӕмӕн дӕр сӕ стыр лӕггад бакодта Сослан. Рӕдауӕй хӕлар кӕны ирон адӕмӕн йӕхи музыкӕ дӕр, махӕн дӕр лӕггад кӕны йӕ хъуыддаджы мидӕг. Мӕ мӕнӕн дӕр сарӕзта дӕс зарӕг. Аранжировка, фыццаг аранжировка мын сарӕзта Сослан. Мӕ музыкалон фӕндаг ацыдис Сосланӕй. Уый мын, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм тых мӕ бацыдис уӕд, мӕ ахӕм хъару, цӕмӕй дарддӕр мӕ фӕндаг акӕнон. Мӕ мын фыццаг мелоди куы сарӕзта аранжировкӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис, Сосо хъуыды кӕны, мӕхӕдӕг дӕр ӕй не мбӕрстон, афтӕ рӕсугъд рацыдис музыкӕ, мӕ тынг рӕсугъд фыццаг хатт зарыдтӕн, мӕ мӕ зӕгъын раст куыннӕ рацӕуа, фӕлӕ мын уыцы ныфс радта, мӕ мын тынг рӕсугъд рацыдис. Алы райсом хуры скастыл скӕнын мӕ зард, ӕви уыдис нӕ фыццаг зарӕг уӕд, кӕсы сарӕзтам. Абон дӕр радиоты вӕййын байдайы, хъусын сӕм нӕ ирон адӕм уыцы зарджытӕм. Стӕй сарӕзтам хӕсты фӕстӕ патриотикон зарджытӕ, ныффыстам Фыдыбӕстӕйыл, Ирыстоныл дыууӕ зарӕг сарӕзтам, Колыбельная, мӕнӕ нӕ гыццыл хъӕбултӕн ныффыстам тынг рӕсугъд колыбельный рацыдис. Мӕ мын сагӕй дӕр ахӕм ныфсмӕ бацыди дарддӕр. Мӕ мӕ фӕндаг ацы музыкалон хаххыл дарддӕр цӕуы абон дӕр. Мӕн бузныг дӕн тынг Сосланӕй. Бирӕ хатт вӕййын байдайӕфтӕ мӕ гӕнӕн и композитор ныффысса рӕсугъд мелоди. Фӕлӕ аранжировкӕйыл куыннӕ сӕмбӕла, уӕд нӕ расӕн байдайы зарӕг, уыцы ӕнкъарӕнтӕджы нӕ разынын байдайынц. Мӕ Сосумӕ та хӕусы ӕвӕццӕгӕн ӕрзайӕм уыцы талант ис. Мӕ зоны куыд, куыдӕй сараза рӕсугъд профессионалон ӕгъдауӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мын рӕсугъд рацыдысты иуылдӕр зарджытӕ. Уыцы мӕм ис мӕхимӕ дӕр мӕ куыннӕ расӕм байдайы зӕгъӕм зарӕг. Мидӕгӕй ӕндӕрхуызон ӕнкъарын ӕз нӕ, фӕлӕ аранжировкӕ нӕ фӕбӕззыдис, афтӕ дӕр-иу уыдис. Фӕлӕ Сосланӕн уыдысты иуылдӕр тынг рӕсугъд. Мӕ тынг стыр бузныг дӕн. Афтӕ гӕнӕн ис зӕгъӕн, ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, фыццаг зарӕг, ӕмӕ афтӕ сарӕзта, мӕ дӕ ныфс бауагъта. Ныфс мӕ бауагъта дарддӕр, цӕмӕй дарддӕр кусон, мӕ хъуыддаг ма ныууадзон. Уый тыххӕй мӕ профессиональный музыкант нӕ дӕн ӕз. Авд класс мӕн ис, ӕндӕр мӕн нӕй ахуырад. Мӕ фыццаг хаттӕм куы рбацыдтӕн, уӕд куыддӕр афтӕ адӕймаг хотыхсын байдайы, куыд расӕвдженис, уӕд та мын нӕ рацыдис, уӕд та. Фӕлӕ хӕусы профессионалон ахастӕм ис, мӕ дын ӕмбарын кӕны, куыд хуыздӕр у, мӕ куыд саразай, цӕмӕй дын тынг рӕсугъд расӕуа. Мӕ фыццаг зарӕг рӕсугъд куы рацыдис, уӕд мын дарддӕр уже ныфсмӕ бацыдис, мӕ дарддӕр мӕ хъуыддаг акодтон. Уый хорз у, адӕймагы ныфс куы бацӕуа, ныхасӕй уа ӕви йӕ хъуыддагӕй дӕр, уый нӕмӕ хъӕуы. Кӕсут ма цӕуыл хъуыды кӕнын, нырма нӕ ныхас ӕрдӕгыл у, фӕлӕ уыцы цъус ӕмгъуыдмӕ, уыцы рӕстӕгмӕ Суслон цас цыдӕртӕ сарӕзта. Уый ӕппӕт зарджытӕ дӕуӕн, Алзирӕн, стӕй йӕхи профессионалон куыст нӕ паддзахадон ансамбль Симды дӕр бирӕ фӕкуыста, тынг бирӕ фӕкуыста. Дӕ цас ӕви фылдӕр? Нӕ, мӕ уый ӕппӕт хъуыддӕгтыл хӕссыди, куыста, уый йӕ Фӕлӕ нӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, нӕ мад не рцыдис, махӕй нымайӕм, аивады адӕм чи сты, уыдон иуылдӕр уарзынц, нымайынц, фӕлӕ куыддӕр аууоны баззадис. Ну, сӕгӕй дӕр афтӕ у. Ис нӕм курдиатджын музыканттӕ. Мӕ сӕм уыйбӕрц хъусдард нӕй нӕуи, раст куы зӕгъӕм, ӕд. Сӕхи тыхтӕй аразын чалшы дӕр. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕз куы фыстон зарджытӕ, уый уыдис хӕсты размӕ, восьмой азы размӕ ныффыстам мӕнӕ нырма фыццаг зарӕг. Стӕй хӕст куы фӕцис, уӕд адӕм уыдысты тынг рыстзӕрдӕ. Мӕ мӕнмӕ мӕнӕн хивӕд уыдис Икъоты Владимирӕн патриотический зарджытӕ ныффыстон дыууӕ. Бахатыдтӕн Сосланмӕ, тынг рӕсугъд мын сӕ сарӕзта, сӕгӕй дӕр уыд йӕ удыхъӕдджын нывӕрдта усы зарджыты мидӕг йӕхӕдӕг дӕр. Поэт, поэт сӕ куыд равдыста, нӕ, афтӕ сӕ уый дӕр йӕ аранжировкӕйы нывӕрдта. Мӕ тынг рӕсугъд рацыдысты уыцы зарджытӕ ӕмӕ мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ йын фадат дӕр нӕ уыди севӕд кусыны фадат. Бынат дӕр ын нӕ уыди рӕстмӕ, кӕм куыстаид, куыд куыстаиккам. О, хӕдзары однокомнатный квартирӕйы йӕ фыстам, сыхӕгтӕй дӕр-иу сӕрмы кодтам, цӕмӕй ма хъуысадтӕ мӕ хъӕлӕба. Стӕй та студиа уыдис, мӕнӕ ирын кӕм бадӕм, хам дӕр ын уыди студиа. Хам дӕр афтӕ куы уазӕлтты, куы цыдӕртӕ йын нӕ фаг кодта йӕ инструменттӕй дӕр. Мӕ-иу тыхстис, тынг-иу тыхстис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм музыканттӕн поддержка хъӕуы нӕ мӕ хъуыддаг. Цӕмӕй дарддӕр ныфс сӕ бассӕуа, стимул сын уа, дарддӕр сӕ куыст кӕной. Уый, уый нӕмӕ хъуыддаг у, нӕмӕ хъӕугӕ. Нӕ телекӕстӕ, цӕмӕй Сосланы мах фӕнды, цӕмӕй нӕ уазӕгы абон алыварсонӕй дӕр равдисӕм. Йӕхи дӕр ӕдзыгӕн тынг нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕфсӕрмдзӕстыг у, аивад иуылдӕр афтӕ у. Уӕлдайдӕр та ирон Ирыстоны аивады кусджытӕ. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй Сослан махӕн ныр иу зарӕг акӕна, уымӕн ӕмӕ аранжировкӕйы фӕндыры цагъд ӕви гуымсӕг уеддӕмӕ тынг диссаджы зард кӕны. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕм Юлимӕ мах ӕм хъуыстон, куыннӕ йӕм хъуыстон. Фӕлӕ мӕ фӕнды нӕ телекӕсӕг, цӕмӕй, цӕмӕй сымах дӕр ахӕм рӕсугъд зард фехъусат. Уӕлдайдӕр та Ирыстоныл куы зара, уӕд. Мӕ Ирыстон куы бафсӕди ӕззарынӕй дӕуӕн, Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрӕй цӕрын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрӕй цӕрын. Мӕ Ирыстон, дӕ лӕггӕдтӕ. Нӕ бахуыстон сӕтӕ, нӕ бахуыстон сӕтӕ. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Дымӕнгцийӕ, сабийӕ дӕ авдӕны уызта. Куы мӕ ӕрвыстай ахуырмӕ, куы дӕ кӕм фыста. Куы мӕ ӕрвыстай ахуырмӕ, куы дӕ кӕм фыста. Ды хоныс мӕ дӕ дидинӕ, мӕ худӕн уиу хцон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕ, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕ, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Мӕ Ирыстон, нӕ лӕггӕдтӕ, нӕ бафыстон сӕтӕ, нӕ бафыстон сӕтӕ. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Ирыстон, нӕ лӕггӕдтӕ, нӕ бафыстон сӕтӕ. Бафыстон сӕтӕ. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты, мӕ зӕрдӕ дын дӕтты. Иу хатт ма ӕмдзӕгъд кӕнӕм нӕ Сосланӕн, Джио Сосланӕн. Фӕстаг цалдӕр азы, гӕнӕн 10 аз, 5 азы Сосланимӕ ӕмгуыст кӕны Саппиаты Залина, кӕцы ис нӕ студийӕмӕ тыххӕй лӕууы Сосланы тыххӕй, дам схъомӕ нӕ мӕнгӕй зӕгъон, бирӕ дзуринӕгтӕ дам мӕм ис. Ӕмӕ Залина, чи у Сослан дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Ацы адӕймагы бирӕ адӕм уарзынц, тынг ис ын йӕхи поклонниктӕ. Цы Дзӕуджыхъӕуы, мӕнӕ йӕхи бӕстӕйы, Дзӕуджыхъӕуы, Абхазы, Цӕцӕны, кӕмдӕриддӕр уыдыстӕм уым, даже в Калмыкийы. Ерсӕ куы рафӕлхат кӕнӕм йӕ аивады, мӕнӕ куыд зӕгъон, йӕ иуылдӕр йӕ аивадмӕ, йӕ курдиаттӕ нӕ, уыйас бирӕ сты мӕ диссаг у. Фыццаг уал райдайдзынӕн уымӕн. Фыццаджыдӕр тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ йӕ тембр голоса ӕмӕ йӕ, йӕ зарджытӕ, йӕ хъӕлӕс. Цӕмӕн ӕмӕ профессионалон ӕгъдауӕй уый хуыйны лирический такой драматический баритон. И он так прекрасно звучит, и для уха он приятен, тем более для нашей народной осетинской песни. Это в первую очередь. Я знаю очень многих людей, кому, ну, кто восторгается его голосом, что и здесь дома, и так же, как я сказала, в других городах. Да как? Фӕндырӕй ахӕм хуымӕтӕджы цагъд кӕны, ма афтӕ йӕ куы райсӕм, уӕд алы фӕндырдзӕгъдӕгӕн ис йӕхи стиль. Сосланӕн абсолютно йӕхи стиль и, фӕндырӕй куы фӕцӕгъды, уӕхӕдӕг ӕй фехъусдзыстут. Ӕз мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ цӕгъды ирон колоритмӕ гӕсгӕ раст. Цӕмӕн фыссы афтӕ дзӕбӕх гармонитӕ? Йӕхӕдӕг у курдиатджын, ӕрдзӕй йын и уыцы тых. Ӕрдз ын ӕй радта, Хуыцау ын ӕй радта. Дӕхӕдӕг дзӕбӕх профессионалон музыкант куы нӕ уай, уӕд ды иннӕйы нӕ банкъардзынӕ ӕмӕ иннӕмӕн уыйас музыкӕ нӕ сараздзынӕ профессионалон ӕгъдау. Йӕхӕдӕг у сӕрӕй къӕхтӕм иууылдӕр курдиатджын музыкант ӕмӕ уый тыххӕй. Гармонический слух развит. Херӕй иронау мӕ бон ес ныхӕстӕ зӕгъын, это теория музыкимӕ. Гармонический абсолютно развит слух. Он абсолютно не теряется в тональностях. Также он силен как в народной музыке, современной музыке, точно так же он силен в джазовых композициях и в блюзовой, значит, в блюзовом варианте. Фыццаг хатт сӕ куы федтон мӕнӕ Сослан ӕмӕ Сослан Хасиевы иумӕ федтон Абхазы. Мӕнмӕ дисӕн кӕрон нӕ уыди, неужели ахӕм музыкантты цӕуы нӕ зонынц? Цӕгдӕр афтӕ уыди. Уыдон иум куы ныззардысты, сымах сӕ куы федтаиккат, уыдонӕн цы почет ӕмӕ уважение Абхазы. Хӕдзар ам дӕр сӕ бирӕ уарзынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ахӕм музыканттӕн стъалытӕ сты. Ӕмӕ сын ӕндӕрхуызон, вот куыдӕй зӕгъон, ӕркаст хъӕуы. Уым хъуамӕ Министерство культуры дӕр ӕркӕсой сӕ стӕмтӕ сты мӕнӕ ацы музыканттӕ. Ӕмӕ хъуамӕ сӕ бынаты уой, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Иу бынат, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ацы лӕппутӕ куы ацӕуой фӕсарӕнтӕм дӕр, они достойно представят искусство и культуру Южной Осетии. Нӕ, уым дызӕрдыг ничи нӕ кӕны, уым дызӕрдыг ничи нӕ кӕны, фӕлӕ рахизӕм уӕддӕр иумӕ кусут. Иумӕ кусӕм. Ӕмӕ зӕгъӕн чи у Сослан? Сослан у мӕнӕн ме фсымӕр. Сослан у мӕнӕн мадджын адӕймаг. Сослан у мӕнӕн мӕ хӕстӕг, мӕн ахӕм Хуссар Ирыстоны цас цӕрын, афтӕ йӕ не нкъарын, мӕ ме мбал у, ме фсымӕр у. Уый тыххӕй мӕ мӕ алы ныхас дӕр кӕнын йемӕ. Тынг ӕввахс, тынг адджын, тынг йӕ бинонтимӕ дӕр. Искуы ахӕм фарсты зарӕх раттын, стыхстӕ Сосланӕй мӕ загътай, лӕгъстӕ дын кӕнын, ныууадз мӕ абонӕй фӕстӕмӕ Григорий, бауырнӕд дӕ алы бон дӕр. Алы къуыри та сабаты мах саубон цӕуӕм Дзӕуджыхъӕумӕ, нӕ? Хер фӕндагыл цӕуыл дзурӕм? Тонкий анализ какого-нибудь интересного произведения, который мы на данный момент прослушиваем. Ну, конечно, о культуре и о музыке, обо всем. Осетинка на Игорь афтӕ зарӕг. Афтӕ хуыйны. Нӕ рӕдийын. Уӕд сӕ аранжировка кӕцы уыдис, уый сарӕзта Сослан, уымӕ нӕ кӕсгӕ ӕмӕ уыцы зарӕг ссис тынг популярон. Ӕмӕ мӕ фӕнды уыцы зарӕг историйыл дӕр радзурӕм. Ӕз ӕй зонын афтӕмӕй, ӕви дӕхӕдӕг радзур? Уыцы хабар уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ам студийы мӕнӕй фӕстӕдӕр Сосланимӕ ничи базонгӕ ис. Кӕрӕдзимӕ куы базонӕм, уӕд ын зӕгъын бон, Нарты фырт куыдтӕ дӕ, куыдтӕ. Мӕ тынг ӕхсызгон мӕ вӕййы, куы йӕ фехъусын байдайон. Мӕ хабар та уыдис афтӕ, мӕ ӕрбазырдтой Юрмалайӕ ӕмӕ Швецийӕ. Цӕмӕй хайад райстон, уӕд Мӕскуыйы ссардтӕн ӕз. Мӕ мын фӕндыдис мӕ иу зарӕг-иу фехъуыстон, осетинка кӕсы у. Иу ӕвзонг лӕппу йӕ зарыди, фӕлӕ стӕй йӕ кӕрон вариант сахӕм раст, ахӕм нӕ уыдис бынтондӕр. Мӕ зӕгъын, нӕхи райгуырӕн горӕты чи сахӕм кӕсы, архайы музыкалон хъуыддӕгтыл. Мӕм ӕрбакодтой мӕнӕ ахӕм хорз хӕдзары, телевиденийы хӕдзары, йӕ студия уыди. Уырдӕм бацыдыстӕм, нӕ къухтӕ райстам, мӕ куыддӕр фыццаг бакастӕй нӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам. Зӕгъджен, афтӕ мӕнӕм дӕрзӕг адӕм дӕр бирӕ кӕдон фылдӕр ныхӕстӕ кӕнынц, мӕ размӕ та хъуыддӕгтӕ нӕ аразынц. Мӕм чидӕртӕ разырдтой, мӕнӕ, дам, сразу, дам, дӕ нӕ бамбардженис, хъуамӕ, дам, иумӕ ахъуыды кӕнат. Мӕ мӕнӕн та ноджыдӕр ӕй зӕгъдзынӕн, йӕ къух ын куыддӕр райстон, нӕ кӕрӕдзимӕ бакастыстӕм. Абоны боны йонг мӕнӕ Сосланимӕ куыд кусын рог зӕрдӕйӕ, рог хъуыдытимӕ нӕ, афтӕ Мӕскуы дӕр мын чи уыдис, мӕ чи исерн дӕр уыдонимӕ мын афтӕ ӕнцон нӕу. Мӕн завтра Сослан, мӕнӕ иу ахӕм зарӕг ис, осетинка хуыйны. Ӕз ын интернеты агуырдтон мӕ Мӕскуы дӕр, Зӕджыхъӕу дӕр. Чи йӕ ныффыста, уый. Мӕ мӕ бон ссарын ӕви алкӕй дӕр бафарстон, мӕ мӕ бон ссарын ӕви, фӕлӕ зарӕг уыди рӕсугъд. Мӕ хотыдтӕн хъуамӕ йын уа ӕнтыстдзинад. Мӕ Сосланӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕ хӕйсы зарӕг мӕ мӕ дон мӕм ис. Мӕ мын ӕй байхъус, хо, хо, мӕ мын ӕй байхъусын кодта. Мӕ ӕрмӕст ма кӕрӕдзи бамбӕрстам, мӕнӕ хӕуи гӕнӕн ис саразын, ӕви афтӕ усӕй фӕрӕсугъддӕр. Ӕппындӕр дамджы проблема дӕр нӕй. Ӕвӕццӕгӕн рацыдис иу дыууӕ-ӕртӕ къуыри, мӕйӕ фылдӕр нӕ рацыди, мӕ мӕм ӕй сӕттӕй радта. Мах ма йын Мӕскуыйы сарӕзтам мӕнӕ уырыссагау бэк-вокал схуыйны, уыдон ма йыл ӕрфыстам уӕлийӕ, цӕмӕй хъӕлӕс мидӕг бӕркадджындӕр рацыдаид ӕви. Там, где вершины гор и страна орлов, Где осетины живут спокон веков. В горном ауле девушку встретил я, Очаровала дивной красой меня. Юная, стройная осетинка, Станцуй со мною сильной лезгинку, И пусть гармошка играет веселее. Эй, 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 как барабан уж сердце клокочет, Словно наружу вырваться хочет, Так хоть на миг взгляни на меня скорее. Юной горянки шепот услышал я, Как ручеек журчащая для меня, Будто бы крылья выросли за спиной, В небо подняться и улететь с тобой. Юная, стройная осетинка, Станцуй со мною синди лезгинку, И пусть гармошка играет веселей. Эй, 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 как барабан уж сердце клокочет, Словно наружу вырваться хочет, А хоть на миг взгляни на меня скорей. Черные косы спадают с плеч ее, Черные очи сердце волнуют мое. Знаю, теперь навек потерял покой. Девушка гор, поговори со мной. Юная, стройная осетинка, Станцуй со мною сильный лезгинку, И пусть гармошка играет веселей. Эй, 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 как барабан уж сердце клокочет, Словно наружу вырваться хочет, А хоть на миг взгляни на меня скорей. Юная, стройная осетинка, Станцуй со мною сильный лезгинку, И пусть гармошка играет веселее. Эй, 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 как барабан уж сердце клокочет, Словно наружу вырваться хочет, Так хоть на миг взгляни на меня скорее. Браво, браво, браво! Ай, молодец. Кӕдӕй уӕдӕй йӕ дӕхӕдӕг дӕр озорд. Уӕдӕ алы хатт дӕр ӕй фӕзары Искуы Григорий. афтӕ ӕнхъӕлдта ме дӕхӕдӕг озорджына? На, на, сама алы, ма чындзӕхсӕв Уже кӕны. А, фӕзо... Уӕдӕ алы сабат, алы хцаубон ӕмӕ ма къуырийы мидӕг цыдӕр бӕрӕгбӕттӕ куы Дӕ вӕййы. зорӕг дын зоры Ага. алы сабат. Нӕуи ӕз зӕгъджынӕн афтӕ, куы нӕ сарӕзтаид аранжировкӕ, уӕд ферох уыдаид тасы зарӕг. Уымӕн мӕ йӕ фыццаг вариант мӕн куы байхъусай, нӕ ӕндӕрӕй хуызӕн. Уым у рӕсугъд ирон зарӕг, по-моему, гыццыл лӕппуйӕ зарыдис. Фӕлӕ рачахста мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куы зӕгъын байдон, так было суждено, ӕмӕ фембӕлдаиккам, дӕргӕнӕнджы нӕ уыди. Тынг дзӕбӕх рацыди, алчидӕр ӕй зоны, базыдтой йӕ ноджыдӕр фӕсарӕнты дӕр ма уын стыр бузныг дыууӕйӕн дӕр. Фӕлӕ Григорий бахатыр Сослан кӕн. хатыргонд нӕ Залина, махмӕ ма студийы бады райсомӕй нырмӕ. Уый дӕр рауадздзынӕ. Сослан ӕм арӕх вӕййы не студиты, уымӕн мӕ у хъӕугӕ адӕймаг, уымӕн мӕ. Артист, кӕцы иннӕ артисттимӕ архайы, кӕм дуэт вӕййы, кӕм чысылӕй фӕстӕмӕ, зӕгъӕм, ӕмцохъӕнтӕ сутӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу рӕстӕджы кусут Ирыстонӕн лӕггад кӕнын. дӕр мӕ фӕнды. Цы мӕ фӕнды бафӕрсын, Сослан, дӕ зарджытӕй, дӕ дуне зарджытӕй Сослан кӕцы сарӕзта? Хӕудуне ппӕты хуыздӕр кӕцы у? Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Сосланӕн бирӕ зарджытӕ арӕзтис. Мӕнӕн бирӕ зарджытӕ сарӕзта. Мӕнӕ Алзирайы фӕрсы зарджытӕ мын арӕзта, разживкъотӕ мын арӕзта Сослан. Мӕнмӕ гӕсгӕ хонгӕйы хуызӕн уый баззадис куыд мӕ зӕрдӕйы. Уымӕн ӕмӕ йӕ душуӕззау рӕстӕджы уавӕрты зын уыди цалстӕр аразын. Фӕлӕ уымӕ нӕ гӕсгӕйӕ Сослан иу секунд дӕр йӕ куыст нӕ уагъта. Мӕ ус уазал хӕдзары кӕмдӕр-иу подвални помещениетӕ дӕр-иу уыдис, куы-иу куы кӕм, куы кӕм Вот нӕма. аш азты дӕр кой дӕр рокӕнӕм. Вот для меня главное, вот вы все говорите талант, талант, там однозначно. Для меня Сослан Джиоев это патриот, великий патриот своего народа. Кӕсы, сами уӕззау азты Чъребайӕн лӕггад кодта. И вот я акцент хочу, лично как Алзира Габараева, поставить на этом. И рох ма кӕлӕд. Те тынг, тынг инструмент фӕзындис, тынг звуковой карта фӕзындис. Это все потом. Начало вот, самые бедные годы Южной Осетии, вот он был у нас, и спасибо тебе еще раз, Сосик, за то, что ты был, и за то, что мы творили вот в этой бедноте, вот в этом холоде, в этом голоде, но мы творили, потому что мы любили свою родину. Да, да, вот и все. И самый момент, мана Сосика кай бафарста, хонга журано, Заради заронди рола карту мы делали по телефону, просто срочно оди, срочно оди, мама, мизера двода сахот, сом на второе утро кома одойт мен, зан фоя уме, мен сама нофта жиртон, эндом мама хиборну вож. И когда днем пришла, и он мне показал песню, это уже хит было вот. А помню, заради заронди рола карта, ма саудараг мод, вот эти вот эта легендарная песня. О, Кашта, очень. Вы качозудис? 2000 кашта. Каш, каш ажурс. 2000 Хунга. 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 О, фӕлӕ ма Сосланимӕ базонгӕ дӕн, куыд хъуымӕ гыццыл. Усе Сосланимӕ куыд базонгӕ дӕн? Сосланимӕ базонгӕ дӕн Цъунары. Сӕ алы сӕрд дӕр-имӕ мӕ фыд арвыста Цъунармӕ, мӕ бабушка ӕмӕ дедушкамӕ. Мӕ иу мыдтӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын Григоримӕ райсом раджы рахызтӕн, дзӕбӕх воздух, бабушка рывӕрдта хӕринӕгтӕ райсоммӕ рахызтӕн, мӕ иу зарӕг азарыдтӕн. Мӕ кстати, Григори дӕ мад йӕ сӕрӕнбон бирӕ Дзерассӕ фехъуыста заргӕ мӕ Дзерассӕ та абоны бон дӕр у клубы хистӕр, кӕд ма исты зонынад. Мӕ мӕм ӕртӕ сахат фӕстӕ хӕдзармӕ ныццыдис, мӕ мӕ бабушка ныфта, Дуня чидӕр дам ардыгӕй дзӕбӕх зарыди мӕ дам чи у. Мӕнӕ дам мӕ лӕппу лӕппу ам ис мӕ дам и зарыди. Абон дам изӕры клубы гыццыл репетици ӕмӕ ма дам ӕй ракӕ. Ӕз та ӕддӕр уже зарыдтӕн пынызухӕй. Мӕ цыдтӕн, мӕ бабушка мӕ акодта, цыдтӕн, бахызтӕн мӕ базонгӕ дӕн Джиоты Сосланимӕ. Мӕ фыццаг хатт азарыдыстӕм. Мах ну, можно сказать, что ардыгӕй байдыдта не мбалдзинад, не фсымӕрдзинад мӕнӕ аивады куыст дӕр иумӕ. Хӕусы сылгоймагӕн ноджыдӕр Дзерассӕн стыр бузныг журын Грей ус адӕймаг цъус нӕ сарӕзта Ирыстон аивадӕн. Усы йӕ мах сарӕзтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма чи мӕ фӕхӕт. Хӕд рӕстӕджы сы ӕмвӕзадыл иуди концерттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ бон ус ӕмвӕзадыл. Тем более клубмӕ хъавӕ мидӕг. Йӕд мах Мӕ йӕд базонгӕ дӕм Сосланимӕ мӕ фыццаг хатт йемӕ азардтӕн. Фийау сава цъӕх нӕухохыл стыр фосы дзуг. Сослан та Фӕндырыл сагъта. Сослан та сагъта фӕндырыл. Мӕ гыццыл лӕппутӕ уыдыстӕм, йӕ састӕн лысыдайд Сослан. Джан иу ртындӕс бӕрдӕс аста, уымӕй фылдӕр ныл. Мӕ йӕд базонгӕ стӕм, мӕ сӕгӕй дӕр йӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтам ноджыдӕр иу Зивӕм, уӕлӕ хореографический куыстӕттӕр бостӕн мӕ ицӕм, просто бодтӕн мӕ ицӕм хъуыстун, куыд иу сагътой, уымӕ. Сослан ӕрмӕст музыкант нӕу, Сослан у патриот, мӕн Алзира куыд загъта, фыццаджы дӕр. Нӕма хъумай адӕймаг, стӕй та хъумай хорз музыкант, хорз певец, нӕма адӕм хъумай адӕймаг зӕгъ. Сослан сфӕнды хъуыддаджы дӕр, мӕнӕ восьмой ноль восьмой дӕр Сослан равдыста стыр лӕгдзинад. Куыд ӕмбӕлы афтӕ. Сослан равдыста ӕрмӕст. Ӕрмӕст уый хъуыддаг дӕр нӕ, мӕнӕ хорз музыкант у, хормӕ равдыста йӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй уарзы. Стӕй у куыд ӕмбал, афтӕ дӕр, куыд музыкант. Мах бирӕ растыстӕм иумӕ, тынг бирӕ рӕстӕг. Мӕ иумӕ нӕ Цъунары дӕр уыцы клубы, уыцы уарзондзинад, уыцы фсымӕрдзинад ӕмӕ мӕнӕ де фсымӕр Сосланимӕ. Ерын абон у солист академического ансамбля «Алан». Уартӕ Русланимӕ. Русланимӕ. Мах бирӕ рӕстӕг арвыстам усхъӕ, мӕнӕн мӕ мӕ вообще можно сказать, что Георгий байдыдта мах мӕнӕн лично. Диссаг у Цъунары клуб, нӕ? Окей, Хайден Хаситы Суслан. Нӕ телекӕстӕ иугӕрӕй дзурынц. Хайден Джиот Суслан. Ну, Джызӕлы йас. Хайден Мамиты Мамиты Суслан. Иуылдӕр Хайден Суслан. Къӕбысты Сӕрмӕт фӕндырдзӕгъдӕг уый дӕр. Джызӕл кӕцӕй Цъунары клуб Ирыстоны аивадӕн цас Бирӕ, бирӕ сарӕзта, уый. Гоймаг радта, нӕ? Цъунары клуб Кстати, Къӕбысты Сӕрмӕт ӕрхаста, кӕцы ӕрхаста диплом Италийӕ. Уый дӕр мӕн фӕнды зӕгъын. Сослан, мӕн фӕнды зӕгъын иу ныхас. Абоны бон кӕд абон фӕрӕзтӕ нӕ ис, дӕр мах куыд фӕнды, афтӕ. Уӕддӕр Ирыстон аивад хъуамӕ уыл ма лӕууа. Ирыстон аивад уӕддӕр кусджын ис. Къаддӕр нӕ лӕууы йӕ бынат, уӕддӕр размӕ сӕ абон ӕз бирӕ хорздзинӕдтӕ уынын. Кӕд абон куыд уызонут, алы хатт дӕр аивад ахӕм куыст у мӕ мах, мӕнӕ ма зыдтам Мадина, демӕ дӕр куы зыдтам, махӕн махмӕ ӕндӕр подход ис, махмӕ ӕндӕр хуызон, махӕн ӕндӕр хъуыдытӕй, ма мӕ фӕхъыгӕт, мачи мах нӕхи никӕмӕй бӕрзонддӕр кӕнӕм. Херым цы подход куы ссариккой? Махмӕ ӕндӕр хуызон, мах, мах, мах гыццыл уырыссаг азӕджӕм, мы немножко ранимый, мы немножко мӕ ӕз ӕй тхӕжырын байдайын. Аивады абон Хуссар Ирыстоны стыр потенциал ис, Игорь, на самом деле. Нӕ сывӕллӕттӕм дӕр бакӕсут ма, хуызӕн дзӕбӕх лӕппутӕ нӕм ис, хуызӕн дзӕбӕх чызджытӕ нӕм ис. Мӕ абон Сосланы куы уыной, хорз студийы бадгӕ, например, дзӕбӕх, уӕд уыдон дӕр сты. Мӕнӕ мам уже ам ам нӕй гӕнӕн сайын, ам куы кусай уже. Мӕ мӕ фӕнды сӕмӕй Сослан. Хуыцау дын бирӕ раттӕт ноджыдӕр. Сӕгӕй дӕр Грийы загъдау Ауыны нӕ дӕ Ирыстоны. Ауыны, ауыны нӕ дӕ Ирыстоны аивады куысты хсӕн уым ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц бирӕтау, мӕн афтӕ куыддӕр ды дӕ аивад алыхатт дӕр дарыс дӕ зӕрдӕйы, мӕ кӕд хъӕуӕд алыхатт дӕр балӕвар кӕныс. Дӕ райгуырӕн бӕстӕ аивад у, фӕлӕ мӕ схӕссай уым хъӕуы, чи ӕмбары, ахӕмтӕ. Бӕргӕ. Цӕмӕй нӕ сомбон уа Ирыстонӕн, уый тыххӕй нын хъуамӕ уа ирон зарӕг. Хъуамӕ зӕла, хъуамӕ йӕ хъусӕм, нӕ мӕнг хъуыддаг у, ӕви мӕ мӕн ахӕм музыканттӕ сыл кусынч, сӕ рӕстӕг сӕмӕ чындзӕхсӕвтыл ма хорз кӕной, фӕлӕ ирон зарджытӕ фыссӕм, аразӕм сӕ мӕ сӕ адӕм хъусой. Уый тыххӕй мӕ нӕ ирон, ӕви у ирон зинад, ирон зарӕг. Мӕ хъуамӕ айзӕла, хъуамӕ хъуыса. Мӕнӕ ме рын тынг цъус ис ирон зарджытӕ. Мӕ сӕ чи фыссы, уыдон дӕр тынг цъус сты. Мӕ сын фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй фыссой. Фӕрӕзтӕ сын нӕй. Мӕ мах сӕ фыссӕм, уый тыххӕй мӕ нӕ поколение уӕддӕр хӕстӕр федтам, алцыдӕр федтам, алы зындзинӕдтӕ федтам, мӕ уый нӕ уды ис махӕн. Мӕ аразӕм нӕ хъуыддаг, фӕлӕ мӕнӕ Ирыны поколение чи сты, нӕ, уыдон ӕндӕрхуызон сты. Фӕлӕ сӕ цӕмӕй воспитывать молодежь в духе патриотизма, нӕ, уый тыххӕй нӕ хъӕуы, цӕмӕй иронау зарӕг, мӕ ирон зарӕг хъусой. Виной хъусой, вода. Афтӕ у, пропаганда осетинской музыки. Да, пропагандировать нужно осетинскую Уый тыххӕй дзырдтон. Вот пополнить архивы Хъомыладон музыкальные, нысаниуӕг их хъуамӕ уа, практически уже нет. патриотикон нысаниуӕг. Кӕцы Нӕ Сослан дӕуыл дзургӕ кӕйӕнты Кӕлты проблемӕтӕ сызмӕлын кодта. Ӕмӕ кӕйӕнты дзырдтон, ӕмӕ дӕхӕдӕг та цы хъуыды кӕныс ныры ирон музыкӕйы уавӕр? Дӕумӕ гӕсгӕ цы бынаты ис? Зоныс куыд у, Гри, изначально, ну, мӕнӕ сжурын чуйдӕр ахсджиаг у студиатӕ иттӕ нӕмӕнгӕй хъӕ. Ам хабар сӕй мидӕги. Алчидӕр ӕй мӕнӕн чи бадунайы зоны, сӕмӕй хъуыддаг размӕ сӕй тыххӕй къуымӕ сывӕллӕттӕй райдайой, сывӕллӕттӕй. Раздӕр цъусынчондӕр дын уый фесӕфти Борысӕй. Сывӕллонимӕ чи куса, уый йӕ къуымӕ зона, шы кусы мӕ саразы. Мӕ херы мохмӕ хом фӕнды нӕ, нӕ нӕ фӕнды, нӕхи нӕ сойджыстӕм, нӕй нӕ мохӕм одӕм Борысӕй. Или сӕ не вдӕлы, или я просто нӕ зоныс, сывӕллон мӕ нӕ разы ис, мӕ шы саразон сывӕллонӕн уый. Куыд? Уый тыххӕй мӕ нӕ зоны, нӕйджы. Бынаты кусы, фӕлӕ нӕ зонын борз. Инкӕс, допустим. Лӕппу ис, мӕнӕ Суслан, гыццылӕй, допустим. Тынг хъӕлӕс ын и, уортӕ хъӕуӕн иннӕрдӕм хъуысы. Чидӕр ӕй федта, ӕрбакодта, емӕ кусы. Дӕс азы онг фӕзарыди лӕппу 11 азы онг. Мӕ хабар чи зоны, дын просто простой сюда. Уийӕ стӕй къомӕ заставить кӕн, уышы сывӕллоны мӕ къомӕ шеппорос. Зоргӕ нӕ, нӕ къырнгӕ дӕр къомӕ мо бокӕн. Хъӕлӕскӕй Омо переходный. Ой, ой, ой. Эрон то куыд кӕнӕч бирӕтӕ хом дӕр, шаготы дӕр вообще. Галочкайы тыххӕй кусын чымбордзмӕ сывӕллоныл хъуыды дӕр ничи кӕны. Без бирӕ зонын. Чызджытӕ, лӕппутӕ, мӕ цӕ фесӕфтой Борысӕй. Галочкайы тыххӕй мӕ нӕ скусын сывӕллӕттимӕ, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ сомбоныл ничи хъуыды кӕны. Уый тыххӕй мӕ нӕ зонын. Фӕзарын ӕй кодтой, сывӕллон переходный возрасты лӕппу чызга фӕзарын, все, уым хъӕлӕс нал. Фӕлӕ сӕ сбадти, Ацӕрын кодтой. Стӕй шы сорозуй, куыд ӕй ракӕнуй, розмӕ куыд акӕнуй. Вот хӕурдыгӕй стӕй та райда студияйы хабар. Дӕлӕ нӕ сыхӕгтӕм 200 студияйы. Просто кӕдӕм фӕнды дӕр 200 студия. Мохмӕ иуеттӕмӕ нӕй. Виппойда нӕ баурсун нӕ сыхӕгтӕм зӕнӕцгӕн цъуору. 150 студия кӕддӕр къума, чи я кусо виджи къума. Мӕн ардӕбон куыд загътой, англомӕ дӕр ошӕн мӕнаг боли. Мӕ ныхосе мидӕг. Дӕраджы сывӕр тынг студия. Ковчытӕ дӕр офтӕ, ковчытӕ дӕр офтӕ. Сывӕллонӕй хъомылгӕнгӕ у ӕмӕ уыцы сывӕллонӕн хъуамӕ уа сомбон, хъуамӕ уа кӕдӕм цӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕдӕм. Фыццаджы дӕр имӕ семӕ чи куса, уый хъуамӕ йӕ куыст зона, сараза, уый хъуамӕ зона, мӕнӕм хӕуи нӕй, нал нӕм и, все, хӕрын нӕм нӕй. Кӕд искӕй даже фӕнды мӕ зоны, уӕд кӕм бакуса, уый дӕр ын нӕй. Мӕ кӕимӕ бакуса, уый дӕр ын нӕй, Борусе. Раст адӕм нӕ кусы, мӕ уӕд нӕ хъуыддаг носӕвджи. Ды Хоситы Сослан бирӕ музыкалтӕ сарӕзтай, ӕрдӕбон дӕр мӕ загътон ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты йын цы зарджытӕ сарӕзтай? Музыка Гӕбӕраты Алзирайы уым ныхас дӕр нӕй. Ныхӕстӕ Мама сӕ кӕм сараза, бынтондӕр ын куы нал Сарӕзта, сарӕзта, сарӕзта ӕмӕ хъуыды сӕ кӕны, ӕмӕ бирӕ вӕййынц. Шыдӕр кухня, кухняйы бодам, ирон шыдӕр кухня. Йӕ сӕрӕн бон бирӕ чи нӕм радта, уышы Реклама гӕнӕн лӕвӕрд. Мы иронизируем. Это не реклама. Я лично иронизирую, что у нас есть кухня. Ам бодам мана хабар уыди, кӕд уыди дола стадионы куыди мероприятие. Да, десятилетие. Когда 10 лет признания. Мӕ алзиро тынг рӕсугъд зарӕг ныффыстон. Ну, шыдӕр зоныс куыд, хевӕддӕр охӕм шыдӕр шыдӕр позитивный, патриотический шыдӕр подиум охӕм. Мӕ зӕгъын довой сорозам, мӕнӕ Суслонӕн кокроз ужи зарӕг. Мӕ то споттыстӕм кухняйы, кухняйы споттыстӕм. Мӕ сорыстом тынг рӕсугъд зарӕг. Уый дын иу. Мӕнӕ фӕстагмӕ сзорджытӕ. Уый кӕд зарӕг Салюты сабирам. Ма тынг мӕ быния лӕппутӕ мӕ зонгӕтӕм зӕн. Рощит мозӕн, бой къусын. Мӕнӕн дӕр интересно. Уый мӕнӕн мӕ къусын дӕр уыд. Форсырдыгӕй чи бокъус, уымӕн дӕр зӕн. Бой къусут ма. Сан вазардӕмӕ ссӕуын. Мӕ охамыччыгӕн сдӕргъзун рагофта лӕгы зӕрдӕ дӕр офта. На къуынтӕ О4 все значит нормально. Стӕй та мӕнӕ форум ссӕзӕм сентябрьмӕ нӕ зорӕг Джиккойты Хсоры зорӕг у. Ма зӕгъын ари Сорозамӕ, мӕнӕ Эдорста Гоцыккуты Валентина. Министерство молодежи. Министерство молодежи, уымӕ. Зӕгъын фенӕм, ӕз Суслан офтызӕн. Просто чисто нӕхи вариант Оркестровка. И выстрелила песня. Ма уый дӕр офта. Сорыстон, стӕй мӕнӕ Экодон Ильянӕн дӕр уышы зарӕг. Эпоха Родины. Очень много Ну, нӕ бон шы у, нӕ бон шы у. Ома хорз, уӕд нӕ телекӕстӕн балӕвар кӕнӕм зарӕг, кӕд дзы арӕзт ӕрцыдис кухнийы. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ зарӕг у Иуылдӕр фыдыбӕстӕйыл патриотикон зарӕг, кӕцы И в моменте, Гриша, можно я скажу? Можно я скажу? В кухне сделана песня. Нас всех просто и тогда, и сейчас просто провоцировать нас, сподвигать канал Каляром читалитер патриотизм. Хаюдина, фишка, патриотизм, на волне патриотизма мы творили. И вот это и выигрывало, что да. на синтезаторе, что просто на гармошке, что без вкусовой аранжировки. Удай, зордыс, Вот это и было все наше. Нӕ хатан сӕмидӕг. Мӕнӕ кӕд ахӕм уавӕрты зарджытӕ аразынц, уӕд Уыцы хъуыддаг кӕмӕ хауы дӕр хъуамӕ афтӕ зӕгъон. В том-то и Фӕлӕ кӕд фишка. Кухня. кухняты уӕ бон у аразын зарджытӕ, Но если цы это была хъӕуы. кухня, то Уӕд нӕ Гриша. хъӕуы студия, ахъуыды ма кӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ирон хъазӕн ныхӕстӕ куыд сты. Гриша. Уогӕры дон студийы куы Гриша. Написал Джикаева Вот та уыдзӕни аранжировка, урсагау исполнитель. уровень. Это все, мана, Чего в у нас определенный и короткий нет. период вообще не было времени на Гри, подготовку. ez ma se Автона zergzne semei ne aivat уише хахыл размаша, не алшы дәрненис. Ерен кәсма не ройгурен бәстә вдис, менә мах шихунем бонварун вокально-инструментальный ансамбльне, херен нәшуресте Гога гушместе, Бужук харибот вадим мехсарджик кайтне, мах скомелестем хау. Дортер ине фелтерше менә Суслан, менә Суслан, менә воно, менә ма Алзира мезерн фендеше. Еме шостер хотн хоскут не Мемно яхеде гофте Игорь херен дом офте умедом. Менә дом зорджите фесен, вале дом эмер шем бойдом шне. Фе домем эд музыкальный грамматика домем не. Шемене изгенен, мя орвитен выресме Москва, ме кемдер, мене профессиональный аранжировщик те, композитор те в одном чисте. Хәудун ме семей, шемей се шуры болево ме. Ноджи хуздер зорджите фесчини, ноджи хуздер. Эзер шеттеме, ну, костон звездный юг, фесте дер еме бозунгеден. Стемене боке Сослан урдыгей хасите. Нина Гатикоева урдыгей, Абе Лалета Абе урдыгей. Аяна Парастаева, она гениальна, она просто во Значит, Владике. небону. Эрмест юмиагей болеве мофте кережи форсме. Ама веджеген не хуржино дхсезгун койвед розмеде рошевчис. Нохор зарджытӕ фыссӕн Мефесет. Мӕн та главный уду. Мӕнӕн главный у. Пусть все, пусть, и, пусть пишут и профессионалы, и пусть пишут не Байхъусӕм профессионалы. Джыккойты Ӕхсары зарӕгмӕ, кӕцы ӕххӕст кӕны Хаситы Сослан, фӕлӕ аразгӕ ногӕй ногӕй рацарӕзта Кухня. Джиоты Фехъусут Сослан. ма нӕ ирон хъӕздыг адӕм кухняйы. Лейблтӕ хуыйнынц, нӕ? О, да. Лейбл кухни. Ӕмӕ Лейбл къӕбиц. Ez me meilen ratton madama Худинак сынер хастон масарма Эватама мадма фд хатирай Ман маирма марла сутев сармай Хорзнаджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыш у. Номдзыд лӕгтау бӕстӕн куыд у афтӕ. Кӕд дӕ сӕрд нӕ ӕрвыстай дӕ хӕхты сур, уӕд зӕгъӕл фӕуыдзысты дӕ азтӕ. Сау цӕргӕс йӕ мӕлӕт хӕхтӕм ахӕссы. Хорз лӕг та фыдыбӕстӕг ссары. Иры хӕхтӕ дунемӕ ма кӕсут. Бӕрзӕндтӕ Ирыстон зарӕг зары. Ez me сӕрд мӕ Ирӕн радтон мӕ адӕмӕн. Худинаг сын не рхастон мӕ сӕрмӕ. Эвӕддӕр мӕ мад, мӕ фыды хатырӕй. Мӕн мӕ Ирмӕ ма рласут ӕфсӕрмӕй. Кӕд фӕндаг нӕ мӕсгуытӕм ӕз нал арон, Кӕд нӕ уон лӕггады хъом нӕ Ирӕн, Уӕд уыдтӕн Фыдыбӕстӕн сӕгӕлон. Уӕд нӕ баст, нӕ арф Фӕмӕ фидар. Хорз лӕджы мард уӕлмӕрдӕн йӕ фидыс у. Номзыд лӕг хъӕубӕстӕн куыд у, афтӕ. Кӕд дӕ сӕрд нӕ ӕрвыстай дӕ хӕхты цур, Уӕд зӕгъӕл фӕуыдзысты дӕ Лӕгызӕрдӕ сынгӕг ёсзӕрӕгмӕ ма сӕрӕнбон бирӕ Суслонӕн дӕр йӕ музыкон фысгӕ чи ныккодта, уымӕн дӕр иуылдӕр сӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Суслоны куы кӕнӕм ма патриотизмыл, уыди 08 08 куы уӕд нушы хабар дӕр, иу дыууӕ ныхас ис. Нолшка хабарынджы кӕсӕй зӕгъджа, шамай нӕ иуылдӕр фӕлӕ ис. Ма 08 08 куы я фӕндыр ивор сойсто, гри ма ройсто ухма биган. Ну, алкӕй дӕр хӕсты кӕй кӕм рыййӕфта, уым уыди, кӕй куыд рыййӕфта, ма уый мӕнӕн дӕр хъӕумӕ схызтой, нӕ фӕллой кодтон. Мӕ мӕ мад дӕр уым баззад, йӕ фыд дӕр, мӕ фыд дӕр. Мӕ хъӕуы же гуырдзиӕгтӕ изог уыди, зӕй куыд фехъуыстон, афтӕ мӕ мад мын ӕй сырдта йӕ фыд. Мӕ ныххызти, ныххызти мӕ йӕ фыды дӕр ракодта. Мӕ уым ходырдӕм, ос фӕндаг кӕд исчи зоны, ходырдӕм фӕндагыл. Ма сӕ уыдон ууыл торвысто зӕронд хистӕр адӕмы сӕхимӕ чи баззад, уыдоны. Ма йӕхӕдӕг мигӕнӕнимӕ иннӕрдӕм ошедимӕ уырдыгӕй гуырдзиӕгтӕ фехста, цӕмӕй йӕхирдӕм внимание собросит куй. Мола жоры фӕстӕтырдӕм сосойдта гуырдзиӕгты. Ма зӕронд адӕм та хистӕр. Цӕмӕй адӕм ивӕрзой. О, мӕ фыд ола ирындал уже 86 Ола 75 лечи йӕхи фыддӕр офта. Нателгӕсӕн мофта мофенхъӕлут мӕ мӕнӕ ӕрбакодтам модимогӕй цыдӕртӕ бӕлӕ мӕ тыххӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта, тыххӕй дӕр сӕ нӕ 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 дзурӕм уымӕ, мӕнӕ цы лӕг у, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр у ахӕм адӕймаг, кӕцы Ирыстонӕн ӕцӕгӕйдӕр йӕхи снывонд кодта, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр мӕнӕ йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ Суслон иумӕ схъомыл стӕм, зонӕм кӕрӕдзи, куыд уыдыстӕм, цы уыдыстӕм, цы тарстам, нӕ, фӕлӕ дарддӕр аивадмӕ рахызтис, уӕддӕр Ирыстонӕн йӕ уды мӕнӕ иууылдӕр дзурынц, ӕндӕр ницы нӕ дзурӕм, аивад ӕцӕгӕйдӕр радта Циами цӕуй, мӕ Руслан хорз загъта, йӕ фӕндыр иуырдӕм айста мӕ хӕцӕнгарз райста, цӕмӕн, уымӕн мӕ Ирыстоны сӕрвӕлтау Ирыстоны тыххӕй бахъуыдис ерын цӕгъдын нӕ, фӕлӕ мигӕнӕн. Ӕмӕ уӕддӕр райста, йӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакодта, йӕ ныййарджыты сыхы адӕмы фервӕзын кодта. Зонӕм ӕй, цытӕ цыдис ӕстӕм азы, старостой, ӕмӕ сӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕлӕтӕй фервӕзын кодта, ӕмӕ уӕддӕр уырдыгӕй хӕст куы фӕцис, уӕд та фӕстӕмӕ райста фӕндыр. Ӕмӕ дарддӕр йӕ аивад ӕмӕ Ирыстоны ӕвӕццӕгӕн, ӕвзаг кӕны. ӕвӕццӕгӕн уый фӕстӕ аивад, йӕ аивад, мӕнӕ Суслоны аивад дӕр уый дӕр афтӕ уыдис хӕсты рӕстӕджы, ӕмӕ Руслан йӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ мах абон аивады адӕмы кой кӕнӕм, Руслан дӕр уыцы хъайтартӕм хос. Руслан дӕр. Русланы дӕр. Ӕмӕ хӕсты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, аивад ӕндӕр хуызон свӕййы. Фӕтыхджындӕр. Уӕнгты ахъары, туджы ахъары, ӕмӕ уӕд ӕндӕр зӕлтӕмӕ мыртӕ райгуырынц, зӕйофтӕ ӕнкъарын. Ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕны ма нӕмӕнгӕй алзирамӕ фӕнды мӕ хъус адарын, афтӕ схонӕм, уымӕн ма алзира дӕу цӕй ӕнӕхъӕн аивадтӕ комкоммӕ зӕгъӕм, зонынц дӕ куыд лыстӕггай цӕуынц дӕ зарджытӕ куы фыссынц, уӕд. Дӕ зарджытӕ куы фыссыс, уӕд аранжировка сын куы аразыс, уӕд куыд лыстӕг, куыд хъавгӕ, цӕмӕй алы хабар дӕр йӕ бынаты уа. Нӕ? Суслон дӕр бахудти. Мӕ афтӕ хъуамӕ уӕд дӕ куыд фӕнды, уӕдӕ бадӕтмӕ Суслон сарӕзта, Ӕмӕ куыд куыд рауди афтӕ ӕмӕ ды Суслонмӕ бахатыдтӕ, цӕмӕн ӕм бахатыдтӕ? Зыдтай ӕмӕ дын дӕ зарӕгой дӕу куыд фӕнды, афтӕ сараздзӕнис? Ой. Ну, бахатыд нам, потому что огромное спасибо Наима Фандештурбуден Лбортововен, Бетховен тоже мочи, Аморух Канат, это наша легенда, это наш великий человек. Но бывали моменты, вообще первый начало Лбортовова имадис, вторая что и нолодис Лбортовова, няхи творчество, мамин захта, идиоты, резко мы скентовались, он меня понял, бомбарстамаст, уже Андон жинода. Стаю ҷӯди софта дарз дар дуани хосаун ма охам хел фесте охам хел дуэрта гуппета қарта суслони уже ошу да мордги мол домам шу ма той юса хот феста той вал зира суслон ма фажрта соси кам да ма той оман дар язар да ошу телефон ма ю эвет ош су тови да хуйдист ма той ошу ма ю فجرت زیرا در میسوسلان در کیزر نکوه فلمنی ما той واتر قط грош ди кудым белофта. И в моменте, Гриша, я мода, тетя Лена, это вообще великая золотая женщина. Иудима, ма спина, ма стена, ма дари журтодан. Тетя Лена, одан сосиги мul трубка на исофта, ма той кас ма мерин, кас ма мерин, фала гытыл ма той волын ма, ма той ма мастера журто кам да, вот вам фажуртой. В общем, передаем тете Лене огромный привет. Все тут, золотой великая женщина. Люблю, люблю, люблю. Вот так вот. ზურგა ზურგაც რო ბარაგი სრდებონ ზოლინოფთა ალბონ და ხალქანა. ვოლმა რო ბარაგი ოლ ზიროიმა სამანუი მაკ ბაფარს. ქრეზი ბოხარენ. მოლდინო ვატარ და ბოფარსუ. ნაფ ნიც ფახალდა ვიგანა ნაი. Ne, mach nicht Мэн фэнде зэгэн ის მოხამ ხორს კომპოზიტორ ქოქოითა ირა. აბონი დერთენ ჯებახ ნხასტა ფაკოტაით სუსოითა ხაი კეიზაღნე ყა მანი მანაი აბონ ჰომ. Очень много работы тоже. Фала сусуин сороста нахизен гейрун поэттен феста видер музыка расуд музыка мас сусу нефеста чигани фунҷ саз аранжировка вдойкуй. Маҷавдис юзораг гжикаша боқода куттуни кот Владимира стихтел нахаста расухта адаймак цагайда расухт. Тенг расухт зараг рашдис. Ма ирақода кутта камен эраттем налгомага қумазар дайт. Ма хан сусу нескар кутта зарын кайзуна. Ивен тас az rozmeodime a bak, зотта аранжировщику музыканту фалазорга кейкene. Ma de dari boqarnetta boqarnetta ma ира ма касам ма кудра сухтом зор. Мен зохтом заган кя изде. Хала стодам шай зор зуне. Мохта хайганжета Es куттам ме азардим. Ме мен абун дар YouTube исуше зарак, Facebook дар исме. Беш расухт комментари таисе беш. Чи домош расухт зарак кенек. Чи домай зора. Мы уже бофестуйсте. Пожары Ну, это благодаря нам. Мы его просто заставили насильно. Ма саманы жонш Мадина. Алла курдячина адаймак дару. Магуша, на, на. Талантливые люди, ленивые. Вот ничего ты с этим не сделаешь. Дай Ну что, нет? Ну это так. И поэтому сахулдар сама фаваем. Надо постоянно квама ешкушинканай, постоянно квама мана паровоз Залино д зивакканогда. На. Вала мад казырдамца. Маш талантливый надо. А, мозах, мозах. Не, не, не. Офта мозах. Ху, дар тынг зивакканогда. Най суслон. Зивакканогна. На олавард карумбатен ма фандид самай абундарг на олавард зурам суслон фандерл кайцагдара сугд, ама ма фандид самай суслон фандерл цагдгая. Бергаман афанды. Нада фанды фала андарганан най. Она зорак куду. Фанды баста дум. Жиги танцует. Зорга фитто фалаз мушахдина фитто. Хам рашуд цагда. Рашуд. Вай таказ бараканста. Зона. А мартажа факушта симды мауди фацак фандерзагдаг. Майн запистам кубай ушай. Вот жарон записта. Гаглой хашби постановка молодежный мам. Уйдар шаршта. Юлдар музыка, подбор, аранжировка, Суслан Фала. Фандерай, живой оркестр. Живой звук. Омдарай бамбарзна по стилистике. Это совершенно другое. И колорит. არქასა მე რუსლან ზაღძანის სტილისტიკა მაგასკა ხო ცაღდა. ჩაღდებინა. სტეითო ზვი მოხ ბომბორდს და ნამანგაი. კადგარან ისა და ფანდროის. ხას ივზორაგო ქადამ ფირვაზა მასუსლონ. Кӕд гӕнӕн ис. Сослан дын базардзӕни. Гӕцӕл мын базар. Кирн фӕндырӕй зыны уже. Ӕмӕ дын ам чидӕриддӕр исы, зорӕг кӕд дзурынц, уӕддӕр иу лиумӕ. Мама шормӕ расшафтам, Ӕз нӕ ӕвӕд зорӕг фехӕлдзӕнис. Райдай. Ӕмдзӕгъд! О хӕхтӕ, хӕхтӕ, рӕсугъд сӕрвӕттӕ, ой, Цы нӕ дидинӕг уӕ фӕхстыл зайы, ой. Кӕд мийаг чызгай уӕ ӕхсӕн нымбӕхстой, Сауон ӕртахмӕ йӕхи фӕнайы, ой. Кӕд мийаг чызгай уӕ ӕхсӕн нымбӕхстой, Сауон ӕртахмӕ йӕхи фӕнайы, ой. Цӕмӕн базыдтон ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ фӕндыримӕ ӕдзух мӕ фӕрстӕй? Фыдбоны рӕсугъд, зӕгъ-ма ӕргомӕй, кӕм дӕ агурон, уӕд та цы бӕсты? Фыдбоны рӕсугъд, зӕгъ-ма ӕргомӕй, кӕм дӕ агурон, уӕд та цы бӕсты? Ус бафсыхсӕрдзӕн айнӕджы тары хой, Цыма цы зарӕг зӕлы ӕдзухдӕр ой. Уый Сосланы къухы фӕндыр фӕзары ой. Дунейы уымӕй цы ис рӕсугъддӕр ой. Уый Сосланы къухы фӕндыр фӕзары ой. Дунейы уымӕй цы ис рӕсугъддӕр ой. Телекӕстӕ ног хабӕрттӕ хъусут, кӕсут нӕ алӕвӕрдмӕ, нӕ студийы уыдис Джиоты Сослан ӕмӕ бирӕ хорз рӕсугъд адӕм. Алы бон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ.